السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر أحمد الفتى من مدرسة محمد مكاوي يعود للغات بأسوان. في الفيديو ده إن شاء الله هنتعامل مع درس الجرامر في يونت 2 اللي هو البريزنت بيرفكت. وأنا عارف إن بيبقى فيه صعوبة في الطلب مع الطلبة في التفرقة ما بين البريزنت بيرفكت والباست سيمبل. فإن شاء الله في الفيديو ده هنتعامل مع الدرس ده وبالتمارين ان شاء الله باذن الله. هنشرح اهم الاستخدامات في البريزنت بيرفكت والفرق ما بين استخدامات البريزنت بيرفكت والباست سيمبل مع الاكسرسايز. نبدا بزمن البريزنت بيرفكت، ذا بريزنت بيرفكت تنس. نبدا بالستراكشر او الفورم. نشوف مع بعض. عندي طبعا هنا I, we, you, they. I, we, you, they. نستخدم have or has plus past participle. I have worked, you have worked. I have written, they have written. He, she, it singular نستخدم معها have or has plus past participle. He has worked, she has worked and so on. نكمل. أهم حاجة عندي هنا أنا مجموعة الاستخدامات. أبدأ أتكلم على الاستخدامات. نشوف هنا the uses of the present perfect. عندي في استخدامين رئيسيين: finished actions in the past و unfinished actions. finished actions يعني أحداث منتهية، أحداث اكتملت وانتهت في الماضي. و unfinished actions أحداث بدأت في الماضي وغير منتهى، غير مكتملة، يعني الحدث بدأ في الماضي ومستمر إلى الوقت الحاضر، إلى البريزنت. نبدأ الأول هنتناول finished actions in the past، الأحداث المنتهية. هنشوف عندي هنا مجموعة الجمل دي، كل جملة من الجمل دي there is a mistake in each sentence. عايزين نعرف كل غلطة من خلال الإكزامبلز. هنبدأ والأخطاء اللي في الإكزامبلز هنبدأ نتعرف على الاستخدامات بتاعة البريزنت بيرفكت. نمبر 1 نشوف كده هنا في نمبر 1 في غلطة عندي في نمبر 1. she has eaten her lunch at 6 o'clock. الغلطة هنا at 6 o'clock. طبعا at 6 o'clock يبقى إذا طب فين الغلط هنا؟ إن أنا هنا we use the present perfect to express finished action is the past without specifying the time. يبقى الحدث ينتهي في الماضي بدون تحديد التوقيت without specifying the time. فالغلطة هنا في الجملة في نمبر 1 إن في specification للتايم، فطبعا ما ينفعش يبقى في تحديد للوقت والجملة في present perfect. نمبر 2 we have played football in 1992. نفس الكلام برضو في specification للتايم هنا in 1992. in 1992 كده حددت الوقت، فما ينفعش احدد الوقت ويبقى عندي جمله في البريزنت بيرفكت. يبقى انا عندي الجمله في البريزنت بيرفكت مش هينفع نحدد معاها ايه الوقت. نمبر 3 he has written his work yesterday. في تحديد للوقت هنا present perfect. ادي الجمله present perfect. present perfect يبقى ما ينفعش نحدد الوقت، يبقى ايه yesterday. الغلطه فين؟ الغلطه هنا في yesterday. يبقى yesterday الغلطه هنا في تحديد الوقت in 1992. we have watched TV a week ago. الغلطه هنا a week ago، ما ينفعش نحدد الوقت. she has written short stories in the past. يبقى in the past كده حددت الوقت والجمله في present perfect ده كلام مش مظبوط. she played chess when she was young. في time specification هنا، في specific time expression اللي هو when she was young. يعني اذا هنا انا الاستخدام الاول كده نقدر نقول ان بالعربي كده ان الحدث يبقى انتهى في الباست. الحدث انتهى في الباست مع عدم، يعني it's not important to specify the time. مفيش أهمية إن أنا أحدد الوقت. It's not try to specify the time. It's not try to specify the time with the present perfect tense. يعني إذا هنا we use the present perfect for finished actions in the past without specifying the time. يبقى ده الاستخدام الأول. الاستخدام الثاني he has example he has washed the car. The finished action in the past. حدث منتهي في الماضي. وهنا في result، في نتيجة في البريزنت. The car is clean now. الحدث بيبقى منتهي.
يبقى past finished action، يبقى حدث منتهي في الماضي. والنتيجة بتاعتي تبقى فين؟ في البريزنت. يبقى ده شيء أساسي إن الريزولت النتيجة تبقى فين؟ في البريزنت، تبقى present result. هذه الجملة هنا the car is clean. the car is clean. ادي is هنا ايه؟ clean. وناو في البريزنت. يبقى النتيجة فين؟ في البريزنت. الحدث منتهي في الباست والنتيجة بتاعته تبقى موجودة فين؟ في البريزنت. لو النتيجة في الباست مش هينفع. يعني ما ينفعش اقول he has washed the car so the car was clean. so the car was clean in the past. ده كلام مش مظبوط. يعني إذا النتيجة يبقى هنا finished action in the past with the result in the present. نكمل اهو هنا he has scored the goal. the finished action in the past. ايه النتيجة؟ ايه الريزولت اللي هي في البريزنت؟ he is happy. طب ينفع اقول he was very happy he has scored a goal مع كده he was very happy؟ ده كلام مش مظبوط. يبقى لازم الريزولت تكون فين؟ في البريزنت. الريزولت تكون فين؟ في البريزنت. شوف هنا برضه مجموعة جمل تاني. he has lost the key. النتيجة he is looking for it now. he is looking for it now. example تاني I have lost my keys. ايه النتيجة؟ النتيجة I can't get into my house. Number 6 she's hurt her leg. she's hurt her leg. she's hurt her leg. finished action in the past. A result she can't play tennis today. they have missed the bus. they have missed the bus. A result they will be late. result هنا في الفيوتشر. يعني الريزولت تبقى في البريزنت او في الباست. النتيجه في البريزنت او في الباست، لكن ما ينفعش تبقى النتيجه في الباست. يبقى الاكشن نفسه بيكون فين؟ في البريزنت بيرفكت. وهنا بيدل على ان الاكشن منتهي في الماضي وله نتيجه فين؟ في البريزنت. هذه النتيجه الاستخدام هنا a finished action with the result in the present. finished action in the past with the result in the present. نشوف التمرين اللي تشوز اللي عليه. نمبر 1 you can't walk to school. you can't walk to علي. you can't walk to علي دي هنا result. you can't walk to علي because he يبقى هنا الفينيشد اكشن يبقى في البريزنت بيرفكت because he has just gone. he has just gone out. finished action النتيجة ان you can't walk to him. number 5 my book. can you help me look for it? I have lost finished action in the past with the result. the result اني I want someone to help me to look for it. I want to look for the book. I have lost finished action النتيجة ان I want to look for it. طيب نكمل هنا نمبر 8. الاستخدام اللي بعد كده، حاجة اسمها ايه؟ past experience. past life experience. تجارب حياتية في الماضي، تجارب منتهية في الماضي. بتكلم عن تجربة في الماضي، تجربة حياتية. بنستخدم معاها الاكسبريشنز اللي قدامي دي. I have never seen such an exciting film Braveheart. الاكسبريشن ببدأ بالسبجكت I never past participle such a or an adjective plus noun. أهو subject I ببدأ بالسبجكت I. ببدأ هنا بالسبجكت. subject ممكن يكون something or someone. verb to be is the. وبعد كده بستخدم superlative adjective the most exciting film. subject have or has ever seen. Braveheart is the most exciting film I have ever seen. يبقى هنا أنا بتكلم في الستراكشرز دول، بتكلم عنها past experience in the past experience, past personal experience or past life experience. example choose عليها هنا. she will choose this is the most exciting film I have ever seen.
This is the most exciting film I have ever seen. نكمل. ممكن في structure ثاني I have never seen a lion. سوري نمبر الاستخدام اللي بعد كده اللي هو lack of life experience in the past. lack of life experience in the past. يعني عدم وجود الخبرة في الماضي. يبقى في مفيش الاكسبيرينس في الباست مش موجود. بستخدم معاها never. subject I have never seen a lion. بستخدم فين ايه؟ بستخدم never بعد have وقبل past participle. I haven't seen a bird before. ده كله اسمه ايه؟ lack of experience in the past. طيب asking about life experience in the past. asking about نسأل عن اللايف experience عن التجارب الحياتية في الماضي. ببدأ ب have you ever. have you ever plus past participle. have you ever seen an accident. والاكسبريشن ده كله احنا هنعرف الاكسبريشن ده have you ever seen or have you ever plus past participle. بستخدمه امتى ده؟ to ask someone if he has the experience of doing something in the past. ask someone if he or she has the experience of doing something in the past. استخدام بعد كده actions that happened a short time ago or recently. يعني أحداث منتهية منذ فترة بسيطة جدا أو في الفترة أو مؤخرا يعني. expressions أو examples عليها هنا. The Queen has just given a speech recently. يعني هنا recently. I have just seen Lucy. The mayor has already announced a plan for the railway. هنا كل الاكزامبلز دي على طول كل الاكزامبلز دي بتبين ان الاكشن منتهي في الماضي. انتهى الاحداث انتهت في الباست منذ فترة بسيطة. a short time ago أو recently. طيب الكلمات هنا اللي بستخدمها هنا في الجزئية دي بستخدم just أو already. وجاست بنستخدمها هنا بعد الباست بارتيسيبل قبل الباست بارتيسيبل يعني بين هاف وهاز والباست بارتيسيبل. ده بالنسبة ايه لجاست. واوريدي نفس الكلام. examples she has just tidied the bedroom. I have already corrected the mistakes in the essay. شوف الأماكن بتاعت just. ادي just. ادي شوف مكان just مسبوق بهاز وبعد كده الباست بارتيسيبل. ونفس الكلام already. يعني already is preceded by have and followed by the past participle. قبلها has وبعديها past participle. الكلمات الثانية اللي هي recently بمعنى مؤخرا أو حديثا and we use it at the end of the sentence في البوزيتيف. lately نفس الكلام at the end of the sentence تستخدم في البوزيتيف والنيجاتيف. Your brother has been ill recently أو lately. We haven't received any news lately. طيب نشوف الفرق ما بين yet و already في الquestions. Have you finished your work yet? Have you finished your work already? ايه الفرق هنا؟ لما نستخدم yet هنا في الquestion في نهاية الجملة الquestion في present perfect this means that I want to know a piece of information. أنا عايز أعرف معلومة معينة. I want to know if he has finished his homework or not. لكن هنا لما نستخدم already في نهاية الquestion this means that I want to know I'm amazed. Have you finished your work? This means that I'm amazed because you finished your work sooner than expected. You are wonderful. يعني بمعنى ان احنا يعني ان تم الانتهاء من العمل اسرع من المتوقع. So I am amazed. That's wonderful. You are wonderful because you finished your work sooner than expected. Example, choose. Number 6 sorry. My brother ill recently. عندي كلمة دالة هنا recently يبقى محتاجين present perfect. Has been ill. Number 8 we. Any news about them lately. كلمة دالة برضه هنا lately يبقى present perfect. We haven't revised. We haven't received any news about them lately. الجملة اللي بعد كده I haven't read the last chapter of the novel. Yet, of course, we use yet at the end of a negative sentence. Have you finished doing the research? Not yet. Not yet. نستخدم yet في النيجاتيف في نهاية الجملة في النيجاتيف. بعد كده I
already have الجملة دي، شوف الجملة دي كده نمبر 1 هنا. I already have, already had, have already, I'm having done my homework. I have already. I have already. Manal has just cleaned her room. We haven't done our homework yet. شوف بعد كده الجزئية الثانية هنتكلم عن have been to و has gone to. نعرف الفرق ما بين have been to و has gone to. نشوف هنا have or has been to. have or has been to هنبدأ بيها بالمعنى إن someone, and we use this expression when someone visited a place and didn't come back. يعني ذهب للمكان، راح للمكان. someone, when someone visited a place and came back. Have or has been to plus a place. This means someone went to a place or visited a place and came back again. ذهب للمكان ورجع، يعني معنى راح للمكان ورجع. Nurhan has gone to America. She hasn't come back yet. لكن هنا has gone to, someone visited a place and didn't come back. شوف examples هنا. Nurhan has gone to America. She hasn't come back yet. I have been to Paris in my life, but now I am in London where I live. يبقى هنا راح ورجع. يعني he visited Paris and he came back. He visited Paris and he came back. I have been to Paris. This means I have been to Paris. This means I came back. She has been to school. She went to school and came back. They have never been to California. Has gone to. نتكلم عن has gone to تاني. Has gone to بمعنى someone went to a place and didn't come back. Someone went to a place and didn't come back. Sammy has been to Canada. He is already back here. Where's John? He's gone to the shops. He's at the shops now. Julie has gone to Mexico. Now she's in Mexico. They have gone to Japan for 3 weeks. Now they are in Japan. Choose. Sammy is not here. He to the dentist. He has gone to the dentist. He has gone to the dentist and he went to the dentist and he didn't come back. He is not here. نيجي للاستخدام بعد كده اللي هو ايه الاحداث الغير منتهيه. يبقى في الجزئيه اللي فاتت احنا اتكلمنا عن الاحداث المنتهيه. هنا هنتكلم عن الاحداث unfinished actions in the past, unfinished actions that began in the past and continues up to the present. بمعنى ايه الكلام ده؟ احداث بدات في الماضي وما زالت مستمره. والاحداث دي غير مكتمله، غير منتهيه. لكن هي بدات في الباست. Unfinished past actions that began in the past and continues up to the present. بنستخدم معاها الكلمات دي. لما الاستخدام ده بنلاقي معاها الكلمات دي since, for، لما يكون في for او since يبقى for او since. دايما في الغالب for او since بمعنى الحدث بدأ في الماضي وما زال مستمر. yet في كلمات تانية برضه بنستخدمها معاها هي ايه؟ yet, up till now او till now, this week, this year, today, in the last week. كل الاكسبريشنز دي بتدل على الاكشن بدأ في الباست وما زال مستمر. في كلمات تانية برضو زي ايه؟ نفس الكلمات برضو. ايه الكلمات زي كل الكلمات دي نقراها نشوفها مع بعض. so far, up to او up till now بمعنى حتى الآن. so far بمعنى حتى الآن. up till now, till now, up till now دول بمعنى كلهم بمعنى واحد. how long, over time, over the years, throughout or over the ages. دي كل كلمات دالة على present perfect. الكلمات دي كلها دالة على present perfect بس بتبين ان الاكشن بدأ في الباست وما زال مستمر، الاكشن ما انتهاش. يعني هنا الكلمات دي نقدر نقول ان هي بتعمل ايه؟ عملية ايه؟ connection between the present and the past. بداية الحدث بيكون بدأ في الماضي ومستمر. شوف الاكزامبلز يفهمني اكتر هنا.
I have known Karen since 1994. بمعنى I still know her. I still know Karen. بمعنى I started knowing her in the past and she is still my friend. بمعنى كده ان انا تعرفت عليها في الماضي وما زلت متعرف عليها يعني. Number 2, she's lived in London for 3 years and she's still living in London. She started living in the past and she is still living in London. هنا بمعنى number 3, I have worked here for 6 months. نفس الكلام بمعنى I began working here 6 months ago and I'm still working. I have known Sam since 1992. I started knowing Sam in 1992 and he is still my friend. We are still in touch. Number 5, I have liked chocolate since I was a child. بمعنى I still eat chocolate. I didn't stop eating chocolate. She's been here since 2 p.m. She's been here. She came here at 2 p.m. and she's still here. She has written 10 short stories in the last week. In the last week دي من الكلمات الدالة على present perfect. Expressions دالة على present perfect وفيها تعتبر non-specific time expressions. يعني حدث بدأ في الباست وما زال مستمر. بمعنى هنا. She has written 10 short stories in the past. He has written 10 short stories for the last week. نفس الكلام for. بتبين ان الاكشن began in the past and continues to the present. يبقى نرجع تاني كل الكلمات دي بتوضح ان الاكشن started in the past and continues to the present. يعني الكلمات دي تعتبر بتعمل عملية contact or connection between the present and the past. هنا نتكلم على for، الفرق ما بين for و since. نعرف المفروض الفرق ما بين for و since. for بيجي بعديها a period of time or a duration of time، مدة زمنية. بيجي بعديها مدة زمنية. يعني ايه مدة زمنية؟ المدة الزمنية هذه المدة الزمنية زي ما احنا شايفين بتبدأ بالسكند، minute، hour، day، years، وممكن أكمل طبعا بعد الييرز ممكن نقول ايه centuries وهكذا a long time. دي كلها اسمها مدة زمنية. نكمل إلى ما لا نهاية، مدة زمنية أو a period of time or a duration of time. يبقى for بيجي بعديها a period of time or a duration of time. أما since بيجي بعديها the start of a period of time or the start of a duration of time، بداية المدة. يبقى for بعديها المدة. for بيجي بعديها ايه؟ المدة. لكن since بيجي بعديها بداية المدة. since بيجي بعديها بداية المدة. زي ايه بداية المدة دي؟ October 3 o'clock 1998 دي كلها اسمها ايه؟ بدايات مدة. يعني من الاخر كده المدة بتاخد for، الفور بتاخد المدة والسنس بتاخد بداية المدة the start of a period of time. طيب نشوف هنا كده my cousin has lived abroad his childhood. childhood تعتبر بداية مدة. this is the start of a period of time childhood. يبقى هنا نستخدم ايه؟ since his childhood. since his child. ليه since؟ لأن هنا his childhood تعتبر بداية مدة. تعتبر ايه؟ بداية مدة. طيب هنا عايزين نحط since و for برضه في الجمل دي. number 1 I have been interested in tennis 5 years. 5 years دي هل هي دي مدة ولا بداية مدة؟ ال 5 years دي مدة. يبقى for. Number 2 she has lived here last September. last September بداية مدة. since last September. She has traveled to France. He was a child. بداية مدة since he was a child. I have been a teacher ages now. For ages بمعنى a long time.
طب نتكلم على سنس تاني. سنس يستخدمها as a conjunction كربط، تربط جملتين، دي قبلها جمله وبعديها جمله. شوف هنا سنس كده في الجمل دي، ادي هنا سنس. I have enjoyed reading novels. يبقى since تبقى preceded by a present perfect، مسبوقة بالpresent perfect، وبعديها past simple followed by past simple. يبقى تاني هنا since في النص هنا قبلها present perfect وبعديها past simple was. I have enjoyed reading novels since I was young child. الجملة التانية نفس الكلام since، يعني since هنا في النص هنا برضو. I haven't seen my uncle since he traveled to France. يعني since قبليها present perfect، since هنا قبليها ايه؟ present perfect، قبليها present perfect since، وبعديها past simple اللي هو ايه؟ travel. مرة هنا الباست بيرفكت كان بوزيتيف وهنا الباست بيرفكت نيجاتيف. طب في حاجة اسمها since then. since then بتيجي في بداية الجملة الثانية، يبقى فيها جملة والجملة مقفولة بالفول ستوب. قبلها جملة، الجملة مقفولة بالفول ستوب. حسام went to live in Italy فول ستوب. since then، بعد since then present perfect. I haven't contacted him present perfect. يبقى since then قبلها جملة كاملة في البريزنت في الباست سيمبل هي وانت اهو، والجملة مقفولة فول ستوب. ببدأ ب since then، بعد since then بتجيب جملة في البريزنت بيرفكت. I haven't contacted him. القاعدة هنا ببدأ ب since، لو ممكن نبدأ ب since أو ever since. أنا ممكن أبدأ ب since أو ever since، بعديها past simple، بعد كده present perfect. ولو في النص يبقى الباست سيمبل ماشي وراك على طول. لو في النص يبقى الباست سيمبل اهو، بعديها الباست سيمبل. والبريزنت بيرفكت ممكن يجي قبلها او في اخر الجمله خالص. بعد سينس هنا since then، شوف هنا since then في النص هنا قبليها ايه؟ دي since then قبليها past simple، وبعديها present perfect. example since she saved the money، past simple saved، past simple. since she saved the money she has bought will buy is gonna buy a new dress. since she saved past simple يبقى محتاجين present perfect. she has bought. since she saved the money she has bought a new dress. number 2 since we، يبقى since بداية الجملة عايز بعديها present perfect. since past simple، since بعديها past simple، يبقى since we did. this is the correct answer. since we did our best we have got high marks. شوف الاكسبريشنز بعد كده مع since هنا. ادي هنا since هنا موجودة في النص. قبليها it's 9 years since I met my teacher. يبقى ببدأ ب it's plus a period of time. it's بعد it's نجيب مدة زمنية اللي هي 9 years أو 6 years 10 years وهكذا. بعد كده since، بعد since نجيب جملة في الباست simple. it's 10 years since I met my teacher. شوف أسئلة عليها تشوز عليها. it's more than 10 years. اهو it's and a period of time more than 10 years. it's more than 10 years. وادي هنا الباست سيمبل. عندي هنا اللي هو ايه؟ travel. يبقى انا محتاج هنا ايه؟ since.
يبقى the correct answer is since. يبقى it's more than 20 years since I traveled abroad. Number 11, she reading novels since. ادي هنا since موجودة فين؟ in the middle of the sentence. Since she reading novels since she was a child. She has enjoyed. She has enjoyed. Present perfect. Present perfect. Since بيجي قبلها present perfect بعدها past simple. Number 5, since past simple. بعد since past simple يبقى since we did our best we have got high marks. Number 6, since she saved the money she has bought a new dress. نشوف هنا ممكن اكسبريشن تاني عن since برضه. ادي هنا since في النص هنا. عندي هنا ايه since موجودة في النص. قبليها it is or it has been. It is or it has been. بعد كده a period of time. Period of time. Since بعد since هنا هنجيب past simple. It's a year I traveled to Cairo. The correct answer, what's the correct answer? The correct answer is since. It's a long time since هنا هنجيب بعديها ايه past simple. Since I met. Number 2, it's a month since I past simple. Since I saw him. نشوف how long هنا. how long مع since برضو. since how long is it since you last had a day off. يبقى هنا how long is it since بعد since past simple. how long is it since يبقى how long القاعدة اهو. how long is it since. how long is it how long is it ادي since وادي الباست simple. how long is it since والpast simple. نتكلم في نقطة مهمة جدا هنا بالنسبة لفور. فور من الكلمات اللي تنفع تستخدم في البريزنت بيرفكت وفي الباست سيمبل، بس هيبقى في فرق هنا بتيجي في تشوز والناس بتغلط فيها. فور يعني فور ممكن تستخدم عشان نتكلم بيها يبقى كلمة دالة على تبقى في الباست سيمبل أو كلمة دالة فين في البريزنت بيرفكت. لما الاكزامبل شوف الاكزامبل هنا من خلال الاكزامبل هنعرف الفرق. they worked for this company for a year. ده هنا past simple worked. هنا دي في past simple worked. They have worked for this company for a year. في present perfect الجملتين صح بس في فرق في الجملتين. There is a difference. بالنسبة للpast simple لما استخدم for في past simple بمعنى ان الحدث منتهي، يعني finished action. يعني ايه finished action؟ they worked for this company. يعني هنا they no longer work for this company. يعني they stopped working for this company. يعني هنا منتهي الحدث. يعني هنا they work for this company. يعني هنا خلاص ما بيشتغلوش في الشركة دي. they worked for this company بمعنى هنا لما نيجي نعمل تفسير للجملة هنا التفسير بتاع بالانجلش هنا يعني they ممكن نقول they retired أو they stopped working. يبقى ده هنا في الباست سيمبل. يبقى فور مع الباست سيمبل يعني الحدث في الماضي أخذ مدة بس الحدث مش ممتد. يعني الحدث
انتهى في الماضي، بدأ وانتهى في الماضي. The action began, started and finished in the past. لكن في البريزنت بيرفكت they have worked for this company، معناها هنا معناها they are still working for this company. هنا معنى ايه؟ the action began in the past and continues up to the present. يبقى ده الفرق لما نستخدم for في البريزنت، في البريزنت بيرفكت والباست سمبل. في الباست سمبل يعني حدث خلاص انتهى، يعني there is no connection between the past and the present. لكن في البريزنت بيرفكت يبقى في connection between the past, the present and the past، or the present and the past. يبقى في ربط ما بين الباست والبريزنت، يعني الحدث بدأ في الباست ومستمر فين؟ في البريزنت. example stand بنفس الطريقة هنا. they lived in Aswan for 10 years، بمعنى they left أسوان. في الباست هنا يبقى they left أسوان. he has lived in Aswan for 10 years، بمعنى he is still living in أسوان، بمعنى he hasn't left أسوان. لكن هنا بمعنى he left أسوان. they were married for 10 years. they were married for 10 years. past simple were هنا في past simple. they have been married present perfect for 10 years. طب ايه الفرق هنا؟ هنا في الجملة دي ممكن نقول هنا they broke up بمعنى انفصلوا يعني. they broke up or they died, something like this. الأكشن منتهي. they have been married يعني they are، معنى they are husband and a wife. husband and a wife. تشوز عليها النقطة دي. شوف تشوز هنا. My uncle in hospital for a long time. لغاية هنا تنفع was، يعني قبل كده تنفع was و has been، لأن for تنفع في البريزنت بيرفكت وفي الباست سمبل. لكن هنا I hope he will recover soon. الجملة دي الجزء الثاني ده يوضح إن he is still in the hospital. هل هو is he in the hospital or did he leave the hospital؟ لو he left the hospital يبقى نستخدم past simple. لكن if he is still in the hospital يبقى we use the present perfect. هنا I hope he will recover soon. This means that he is still in the hospital. لذلك نستخدم the present perfect. He has been, my uncle has been in hospital for a long time. Number 2, my uncle as a taxi driver for 10 years. لغاية هنا برضو نفس الكلام، ممكن present perfect أو past simple. Now he is a worker in a big clothes factory. يبقى هنا he left the job. يبقى هنا he stopped being a taxi driver. يبقى past simple. past simple لأن هنا ترك الوظيفة. My uncle worked as a taxi driver for 10 years. يعني he left this job. ممكن نقول he resigned, he retired, something like this. لكن لو قلنا he has worked as a taxi driver يبقى بمعنى he is still working as a taxi driver. Number 3, my father in a hotel for 2 weeks. He will leave it next week. He will leave it next week. He will leave it next week بمعنى he is still working. يبقى he has stayed. He has stayed. My father in a hotel for 2 weeks. He is staying in a big apartment nowadays. يبقى هنا he left the hotel. يبقى he stayed. يبقى ده الفرق ما بين for و since مع present perfect وال past simple. طب في شوية حاجات هنا برضو من الكلمات هنا. شوف كلمة زي last week و in the last week. last week دي بتدل على past simple. last week بتدل على past simple.
in the last week بتدل على البريزنت بيرفكت. last week ده تعتبر specific time expression من الاكسبريشنز اللي بتحدد الوقت. لكن in the last week بمعنى ان الاكشن began in the past and continues up to the present. هذه معنى in the last week. يعني in the last week ممكن نعتبرها حاجه زي since و for، زي since كده مثلا او for، زي since the last week او for the last week. يعني الاكشن began in the past and continues to the present، يعني unfinished action. لكن last week يبقى finished action. شوف last week هنا الجمله في الباست simple. she wrote some stories last week. she has written 6 stories in the last week. هنا في unfinished يعني she will write other stories. she will write other stories. نشوف ملاحظات هنا على الفرق ما بين البريزنت بيرفكت. ملاحظات على الفرق ما بين present perfect والpast simple. ادي present perfect والpast simple. present perfect بقى عندي فيه non specific time expressions. بقى الكلمات فيه كلمات بيبقى فيها non specific time expressions، يعني كلمات غير محددة للتوقيت. وبيبقى الاكشن unfinished. الاكشن بيبقى ايه؟ unfinished. الاكشن بيبقى بدأ، يعني معناه بدأ في الباست ومكمل في البريزنت. دي الكلمات اللي معايا. الكلمات زي ايه؟ since he was young, in the last week, for the last week, since 6 o'clock, since 2009, since October, since she was young, since yesterday, today, this year. دي كلها الكلمات دي كلها بتبين ان انا عندي unfinished action، ودي كلها اسمها non specific time expressions، يعني كلمات غير محدده للتوقيت، كلمات غير محدده لانتهاء التوقيت. لكن في الباست سمبل اسمها specific time expressions اللي هي كلمات، وبيبقى الاكشن finished action. بيبقى عندي ايه؟ بيكون finished action. لكن بيكون ايه الاكشن؟ اسمه ايه؟ finished actions، حدث منتهي. نعمل مقارنة هنا بين الكلمات اللي هنا واللي هنا. شوف هنا كده since he was young، when he was young، يبقى هنا since he was young، since present perfect. لكن when past simple، when past simple. when he was young ده اسمه specific time expression بيدل على past simple. in the last week قصادها last week. in the last week يبقى ده present perfect non-specific expression. for the last week يبقى يصادها برضه last week. since 6 o'clock، at 6 o'clock. شوف الفرق هنا. since 6 o'clock present perfect. at 6 o'clock past simple. since 2009 in 2009 present perfect past simple. هنا الكلمات هنا دي كلها محددات، محدد للتوقيت. هنا كده انا بحدد الوقت. طالما بحدد الوقت استخدم past simple. لا ما حددش الوقت هنا، دي مش محددات للوقت. الكلمات دي غير محدده للوقت للتوقيت، عشان كده اسمها non specific expressions. اسمها ايه؟ non specific expressions. يبقى كده بستخدم معاها present perfect. طيب نكمل هنا. since October، since October يعني منذ اكتوبر، بدأ من اكتوبر ومكمل لغايه دلوقتي. in October يبقى هنا الحدث منتهي في اكتوبر. in October. since she was young، when she was young. since yesterday، yesterday. عندي today و this year. today و this year دي بتدل على ان انا ايه هنا، بتبين ان هنا non specific time expression، وبتدل على ان الاكشن بدأ في الباست وما زال مستمر. يعني لما اقول مثلا I have written 5 stories today، يعني معنى I will write other stories. I have written some stories this year. نفس الكلام I will write other stories this year. هنا بقية الكلمات a week ago، in the past. كل كلمات الباست سمبل ما تنفعش تستخدم مع present perfect. ايه الفرق؟ ما هنا اسمها specific time expressions. يعني ايه؟ يعني كلمات بتدل على انتهاء التوقيت. لكن الكلمات دي بتاعت البريزنت بيرفكت دي
بتدل على بداية الأكشن في الباست واستمراريته لغاية البريزنت. الكلمات دي يبقى لازم أحفظ الكلمات دي، أعرف الفرق بين دي. المجموعة دي present perfect، مجموعة الكلمات دي present perfect، والمجموعة دي past simple. المجموعة دي past simple لازم نحفظهم كويس قوي. طيب لما نيجي هنا نيجي نشوف الجمل دي. He has played football. The present perfect. He has played football. Present perfect. يبقى دي تيجي هنا. يبقى أقول he has played football since he was young. He has played football in the last week. In the last week. For the last week and so on. لكن المجموعة دي he played football اللي تيجي هنا اهو. يبقى he played football when he was young last week. يبقى دي past simple يبقى مع كلمات ال past simple. present perfect مع كلمات ال present perfect. choose هنا. she finished, has finished her work. she finished or has finished her work. يبقى الجملة دي لو جبناها على المجموعة دي يبقى هنستخدم she has finished her work. she has finished her work. لو جبناها مع المجموعة دي الكلمات دي كلها كلمات present perfect. طب لو نفس الجملة جبناها هنا يبقى كده دي كده في الباست simple. الباست simple يبقى هنستخدم على طول هنا finished. she finished her work in the past a week ago, yesterday, when she was young in October. دي كلها محددات للتوقيت. محدد للتوقيت يبقى يديني past simple. That's enough.